An rud bhó hu a bhaim ormsa na tá antóir ar físaí alíonn is atanga, so rudí ar nós cartaí, wrapping paper, babbook baby, ní bheidir nach alíonn sin. Ceol, istamí rud cinál ara gur féidir a cheannacht a bhfuil Gaeilge agus taithníonn sin go mór le daoine ach tá drogal ar go leor daoine a bheith leabhs teanga. Teigim sin ó híomh muín idir chuid lífachta agus scéalan na folklór agus ruí mar sin agus sin rud a chuig go mór bhaim arms ar mór bhainseoir na ná nós le mo chuid melinn a bheith ar mo chuid maclinn a bheith ag léú. Agus ru mé aníirecht sinna ahrú ach tá gála tá aber mhór le deanú chun daoine tá timpeall ar míise agus níos oige a bhisnú chun a bheith léú agus tíad a sppragu ní leor dear go rap a cheartta a bheith léú a hanga héin. Ní níor cheart gur dúil agus a bheith an a mana bhain siad léirgas ar habacht na léithreachtaí fa héin agus ar habacht na léithreachta den úidir as ag mór gíú go glinfion rud atá rá acu. Ach ní bhain sin mana digann siad an sibris, mana digann siad an caidan, ní bheith siad spraige. So daoine léonn siad rudí ar nós Ross ó Carol Kelly agus rudí tá sais éadrom agus granar. Tuigim scích léithreachta agus tá fáibagin le aspa scích léithreachta. Ach ba bhhailm sa beidir iad a chur smuoinú níos mó faoin tradiisiún gur go baidir caint ar éigen go céad bliain, well, beidir abrimis go céad bliain caite de litríocht bheo na teanga scrífa litríocht ifigúil a bhór leor agus rubis sin grúmaid bagna marú mór tradiisiún má higann tú sin agus choradacha agus a bhíon afiú gan ar litse agus chomáid is é íirlann tíbhtí de chéad litríocht why a bhainú tá sé dochreite agus tá dighí sin is úidir mórta se tá ach ní dóilm go bhfuil an teachtar sin as Gaeilge agus is mór an trú é ná is buúd a chuid na Gaeilge agus is buúd a chuid na néile agus beart go mé a lig ionta misisiúil faoi sin